pues este es un poco de cómo es despegar de aquí, de El Salvador, en un vuelo de Avianca hacia la ciudad de San José. Pues ahorita todavía están haciéndole no sé qué proceso al avión. Ustedes tal vez saben qué es lo que se está haciendo ahí. Y pues aquí solo estamos esperando que den la indicación ahí para el despegue luego de que terminen ese procedimiento. Operated by Avianca Costa Rica. That will take you to Santa Maria International Airport in 1 hour. Hello to all who choose to fly the way they want in a friendly, joyful, and close manner. We would like to extend a special welcome to all Life Mile, Diamond, Gold, Silver, and Red Plus members. We hope you enjoy the flight. En este vuelo está disponible nuestro sistema de entretenimiento a bordo, Avianca On Air. Pueden acceder desde sus dispositivos y encontrar una variedad de contenido. Los invitamos a seleccionar la opción modo avión, activar el Wi-Fi, conectarse a nuestra red Avianca en el navegador de su preferencia. Escriban aviancaonair.com. Our in-flight entertainment system, Avianca On Air, is available on this flight. To enjoy all the content from your personal devices, turn on the airplane mode setting, then turn on Wi-Fi, connect to the Avianca network, and type aviancaonair.com on your browser.
regresamos, pero no se ve nada del paisaje. Vamos en medio de las nubes, se ve blanco, blanco. Así que esperar que cuando descienda más tal vez se vea un poco el territorio.